ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas ana pauruan. Bidot, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kumusta ti matmato nam a negosyo tayo, Jojo? Nanayas ti taray ti negosyo, Lala. Nasayahat mat no kas na. Say-saya atom nga imatunan ti negosyo. Gaputain talagkan ka ni Daddy Daychay a negosyo. Di kagdanag. Talaga akas na tira aramidag. Rumpang lang. Laglagi pam, asyak ti mang pakpakan ka. Diyak malipatan na ita. Ala, mga takit din. Agtumar ka pa iti agas mo. Sige, katagyang manak iti panagayan mo. Mariknak at talaga ngay ayatan na. Gaputain sukat mo ti aginam kada kami kin ni Rico, nga anak ko. Impatag mo mo ni Rico. Kan, imbilang mon kaspudpud no nga anak. Wen, Lala. Alakit din. Ituloy mong timangan. Ang mga numalabas ti oras sa panang tumar mo karag ti agas mo. Kumusta ti panagadal mo, Claire, anak? Nasayat lat tamat nanang. Ngam, masapul manan nga agbayad ak iti matrikulak. Gaputa pa nag-i-exam manan. Anya? Ay, sapay mabayag pa iti sweldo mi. Ngambayam, agremedyo ak. Masapul ang maka-exam ka. Agyaman ak nanang. Bayan nyo. Agadalak anaimbag. Tapno matungpal ti arapaap mo para kanya. Agyaman ak no kasta anak ko. Ikarkarigatak ti mang paadal kan ka. Nga uray di na ta supsuportaran ni papam. Wan nga agpaiso nanang. Anya nga tanwag kidawak matan ka ni papa. Mabalin nga ta, nanang. Maiturid mo ka diti umasidag kan kwa na, anak ko. Wan nanang. Amak matipag kidawak. Iturturod ko ti agkidaw. Barang patganak, nanang. Sige nga, Rod. Padasam ti umasidag iti amam. Barang patgan na ka, anak ko. Mami, kwartaman. Naibus nga minan ti allowance ko. Anya? Apay ang naibusan? Idinto ta intad kon ti makalawas nga allowance mo. 5,000 amin ti intad ko. Ikandakit din, mami. Agmay-may sa akmat nga anak mo. Iswasyak lang ti agnomar iti kinabak nang yo. Ala, ikan ka. Ay, nakalalayang ka nga gastos. Ikan ka nga maudin dayto eh. No ibusam, magmagnakan amapan ag-eskwela. Nawatam? Un ka di, mami. I love you. Saan mo ngamin unay panuinuyan ti aramid ni Rico, Lala? Masapo lang makasursuro. Kat sana mapasamak ti kasta no itad mo amin na kayat na. Anya ko man. Husto ti ko na ni Rico. Agmay-may sa nga anak ko. Iso arumbang lang nga itad ko amin akayat na. Lipatan mo tinibagak. Sikat ti makamo. Kat pasensyakan no nakibiyangak. Ala, pasensya kan, Mari Lovely. Talagang awan maipabulot ko kan ka. Naira na nga mi ngayon may tikabsat ko. Kat binulod na ti kwartami. Ay, nagrigatan ti kastoy. Padasam ti mangibaga iti sa bali. Barang makabulod ka matlaeng. Uwan, Mare. Padasak nga ron ti bumulod iti sa bali. No ada ko makwarta, talaga apautangan ka. Amumot kanya sa anak anaimot. Amok dayta. Isu nga rod asika ti inasitga. Ngam sorry, tanaira na nga awan kwarta. Kumusta nga'y tinapanam, anak ko? Adda ka din nabulod mo apagbayad ti apok? Ay, awan nga rod nanang. Nagrigat ti sitwasyon mi ita. Sapay mabayag pa iti sweldok. Jakon amuno niya ti aramidak. Jakmat kayat amadismaya ti anak ko. Di mo't adda ka ni ka ti cellphone number ni Jojo. Anya nga't ano padasim ti agkid daw kan kwa na.
Uray bumulod ka no iso. No mabalbalin, jak ko makaya ti makisarita kan kwa na nanang. Amang ano maamuan man ti asawa na kat makaungat. Jak kayat ti makabasol. Alangarod, padasin ta ti agsapol iti mang pautang kada tayo. Tapno makaiksamin ti apo ko. Agyaman ak tapinatgan niyo ti awis ko, papa. Adang aming napatag nga ibaga. Imayak, gaputan mo ka napatag ti ibagam. Gusto kayo, papa. Kasapulak namin ti pang matrikulak. Sa anak ang maka-examen, sa anak ang makabayan. Anya, Italamanan nga kidawak, papa. Pangaasiyo tapat ganda kumamat. amo mo ti sitwasyon ko, Claire anak. Sana ka basta makairwar ti kwarta, no saan ngay palubos ni Titam Lala. Oray bumulod kami latan kada kayo, papa. Siya kung ti mangipakada ka ni Tita Lala. Anya, may tured mo akasarita ni Lala. Wen, papa. Iturtured ko. Barang umanugot apabuludan na kami. Sige anak, kasaritan, maring mapabuludan na kayo. Kumusta ti panakisaritam iti amam anak ko? Anya ti kunana? Nanang, saan ka no basta makaigam iti kwarta ni papa? No saan nga agdalan nga umuna iti asawa na? So ako nakasyaklangan ti makisarita ka ni Tita Lala. Ibagaklangan abumulod tayo kadakwada, nanang. Maiturad mo ka di, anak ko? Uwan, nanang. Iturturad ko. Tapno ada pagmatrikula. O, sige nga rod, barang umanugot. Ibagam nga isubli tamatlaang, apaman ang makasweldo Uwan, nanang. Apay nga da ka dito'y bastarda. Anya ti masapol mo kada kami. Pasensya kayon, Sir Cesar. Mabalin ka di ang makasaritak ni Tita Lala. Ada ko man napatag nga ibagak. Siguradum lang nga saan ka nga garamit iti jak magustuhan. Apay, anya ti ibagami ti anak ko. Pangaasiyo ko ma, Sir Cesar. Ipalubos yo ko maama kasaritak ti anak yo. Napatag ti kayat ko nga ibagakan kwa na. Ito. Anya ti ibagam kanya, Claire. Ibagamon, gapot na adupay tinapatag nga aramidak. Tita Lala, pasensya kayo no inasitgan kayo manan. Ibagam ket din no anya ti gagaram. Saan mo asayangan ti oras ko ang makisaritakan ka? Kwa tita, da kayo lang amin ti amok apag kidawan iti pabor. Mabalin ka di apabuludan dak iti ibayad ko ija school. Anya? Apay, sigurado ka ang makabayad kayo? Wan tita, isublik, apaman ang makasweldo ni nanang. Daytakat ngamin. Agraraman ngamin ti kabit nga inam. Pangasiyo kumamat, Tita Lala. Di yo kumamat insulton ti inak. Saan mat akabit ni nanang? Gaputada kami ti imuna itibiyag ni papa. Awanan ko itibo. Nagturad kamatan amang iparupa kanyak iti daytan. Wan, imuna kayo itibiyag ni Jojo. Ngam siyak ti pinili na. Gaputan na uma iti kinarigat iti danayo. Awan maipabulod ko kan ka. Ala, pumanaw kan, sakbay nga ipakamat ka kadagiti nagdadakkel nga asok. Sorry, Tita Lala. Diyak ingagara pasakitan tirik nayo. Nasakitanak lang amin. Gapo iti pananginsultuyo iti ina. Pumanaw kan, bastarda! Napaidam dalaunay. Diyos ko, tulungan nak. Tapno may turad ko da ito yung mapaspasamak itibiyag ko.
Ay na, manang. Ay, nagalas ta itsura, manang. Nagdadakkel dagita bibig mo aksangit. Rico, no amumla ko ma, nagrigat ti sasaada kita. Adangag pa'y so amak, ngam dinak matgayam matulungan ka dagiti ka sa pulag. Amam, mermiraot. Sige, Rico, panawan kan ditoy. Ay, naimbaglakin din ah. Tas anak akaskan ka na iyanak, itilaksid ti kalaysa. Anya? Sige, panawan kan ditoy. Awan matlaang tinasayat ngay bagam kanyak. Anya ka mo, Claire. Pinadakkel mo lang ti parikot. Nagpakumbaba ka lat takuman kanilala. Anya nga ita, di awan naganap mo. Papa, may tured ko ti amin. Ingamjak may tured. No ni nanang ti insultuan ni Tita Lala. Kasya talaga ti ugali na. Isu arumbang ko maapinaspasurutam latan. Papa, Pasensyakan. Ngam awan may pabulod ka o kwartakin ka. Pasensyakan anak ko. Papa, kasano akon? Kaya't kamot atulungan. Amumat asanak ang makairwar ti kwarta no saan nagdalan kanilala. Sige nga ron, Papa. Pasensya kayon. No nadadaal ti oras yoga po kanyak. Nasaya at tasimangpet kan Jojo. Ala, agtugaw ka nagsarita ta. Makaungungat ka manan. Talaga! Agraraman day nga anak mo itirwar. Kundi adal pay lang, no di mat gayam kabailan ti agraraman nga inana. Masyanak mat kan ni Claire nga anak ko. Isa ano mabalin? Pabuludan ta pay lang. Sana bale, agtrabaho agtapno masukatak ti pabulod. Adamat isusweldoyo kanyak. Anya? Ha? Saan amabalin? Jak to pabuludan dagijay nga agina, nga uray mangirnagda. Sapay ko mata maawatan nak. Anak ko ni Claire. Isa pagrebengak ti tumulong karagiti kasapulan na. Basta, jak kayat atulungan dayjay nga anak mo. Di mon ipilit, no di mo kayat nga ipulong ka kin ni daddy. Naawatam? Syakmet ita ti makisaritaken ka, Jojo. Apay ka di dati. Kaungat naksaman. Pinasakita manen tirik na ti anak ko. Apay, kayat mo kaniya dumikar manen ti sigo da sakit na iti puso, gapu kadagiti aramidam. Sorry, Daddy. Saan ngamin ang nagustuhan ni Lala ti panagkid daw ti anak ko kanyak iti tulong? Apay ngamin ngay pakamumpay lang kinilala, no kayat mo atulungan ti anak mo. Di mo't kunak nga ilimid mo ti anyaman nga aramidam, no may papanen kadagiti aginam. Napanunot ko ngamin. Anak saysayat mo't lang no maamuan na. Tapno awan tumanan ti singsingir na kanyak. Ngam saan na kayat nilala nga da komunikasyon yo iti aginam. Iso nga ilimid mo lang no kasarita mo da. Ala, ited ko ti kasapulan ti anak mo. Basta agtungpal ka, iti ibagak. Agyamanak, Daddy. Di kayag danag. Agtungpalak iti tulagan tayo. Kumusta kan, lovely? Jojo, anya ti raramidam di ti balay? Mga numaamuan ti asawam ti kaadam dito kat mangriribok manan. Kaya't ka makasarita. Napatag ti pagsaritaan ta. Mabalin ka di apastrekan nak, lovely. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwaya na denggan, tituloy ti serya tayo alawas ang napauluan. Biddo, apang mugdan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician,
Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nagkasapulan ni Claire iti pagbayad na iti pagadalan. Isu apinadas na ti masidag iti amana. Gapo tanaturay ni Lala. Saan ngay manugot nga ikan wano pautangan lakuman ni Jojo ti anak na. Ngamkit di, ininsulto na laan ti balasitan. Iti may sabigat, nakla at ni Lovely. Gapo tadimtang ni Jojo iti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas na pauluan. Bidot, apang nagdan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Lovely, mabalin ka ding agsarita ta. Ha? Jojo, anya ti aramidam diti balay. Diyak kayat ti mariribok no maamuan ni Lala ti kaadam dito eh. Napatig ti gagarak. Mabalin ka ding agsarita ta. Pastre kan na kuma. Sige, tapno awan mo ti may bagbagam. Sumra ka. Agyaman ak. Ala, agtugaw ka. Agyaman ak. Mabitlaan. Inak mangala iti merienda. Saanen? Adala kayat ko nga itad. Anya data? Pagtoy. Pang matrikulat ni anak ta. Bayada mong tisibubukal a semestre. Tapno awanin pang panunutam. Kasano nga da kwartam? Di mat saan akayat ni Lala at tulungam ti anak ta? Amang ano aga pa kayo laan? Saan mo na panunutam na ita? Tinapatag. Addan aramatan ni Claire. O atoy, awatam. Mapanakon. Amang ano da makakita kanyak na imay ditoy. Ibagam tulangan ka ni Claire nga anak ta nga imayak. Agyaman nak Jojo. Diyak kumakayat nga awatan da itoy. Ngam talaga ngamin nga awan mairimedyok ita. Jojo, mabalin ka ding agsarita tabiit. Sige na, Anita. Anya ka rin bagayo. Umay ka. Agtugaw ta dito'y papag iti sirok ti kayo. Di ka madanagan. Apag biit laeng ti panakisaritakken ka. Sige. Anya nga minti bagayo, Nana. Anya ka di ti ginagaram, Jojo. Anya ti imbagam kan ni Lovely nga anak ko. Intad ko lang ti pang matrikulan ni Claire nga anak mi. Dadya lang. Nasaya at matno kasta, Barok. Nana, Amom kaday akasta uunay arigat ni Lovely amang isaksakan iti panagbiagda iti anak yo. Pinaybayam ti aginam. Kalpasan na. Paidamam pa iti anak mo iti basit laeng atulong. nadagsan matiriknak no makitkitak ti panagrigrigat ti anak ko. Nga mamati kayo manuno saan. Inayat ko itinapudno ni Lovely. Adala kami nagiti pasamak anang balbalew iti dayta. Kunakmat kada kayo, Daddy. Uray itadyo kanyak ti ipapasweldo yu kini Jojo. Amangan ngamin no itad na lang iti agraraman nga agina. Ha? Jack itulong. Bayam ngay gaman na mati kwarta na iha. Jack mamati nga garami di ti kalukuan ni Jojo. San ka di, Jojo? Husto kayo, Daddy. Awanan komunikasyon ko kadakwada. Siguradwam lang ang apod no day nga ibagbagam, Jojo. Di ka madanagan, Lala. Agtong palak iti amin akayat mo. Sige, kasta. Kamatam dagiti kalaban mo. Iko, Ha? aramida mo na iti homeworks mo. Nagano ti masapul nga ilupas mo. Ngam agay ay ayam kamanan iti cellphone. Kuha ngamin, Daddy. Diyak ngamin masursurutan dagiti homeworks ko. Nagririgat mat. Makapasakit iti ulo. Anya? Agpatulong ka ngamin ka ni Mamim.
Di namat ngarod kayat, Daddy. Mabalin ka di, Daddy. Da kayo ulangan ti mangisuro kanyak. Please, Daddy. O sige. In kay reward dagiti things mo, kat tulungan ka. Talaga? Agyaman ak, Daddy. I love you, Daddy Jojo. Naimbag pa'y ti saan ko nga anak na matulungak. Ngam tibukod ko nga anak na baybay akon. Nakita, Jojo. Kat magusto ak launay. Kanya, Lala. Apay naragsak ka. Anya ka di tinakitam. Nakitak ti panang tulong mo kini Rico kadagiti homeworks na. Agyaman na. Gapukin ka. Addan ama ti anak ko. Kat amok. Gapo day ta iti panagayat mo kanya. Saan ka di, honey? Wen, husto ka. Agyaman ako unay kan ka, Jojo. Ay ayatan ka matunay. Sikatin ng silpo iti biyag ko. Gapot at tinungpal mo ti arapaap ko. Asikat agbalin nga asawa. I love you, Jojo. Oh, anya ti aramidan ta dito'y parke, kayam. Pare Brandon, kailiw kon ti pudno nga ay ayatek. Ni Lovely. Anya? Kasano kumaan ni Lovely ti ay ayatem? Kat nimot lala tintungpal mo. Pinanawam dagiti aginam, saan ka di? Ammom ti kinapudno, pare. Naipitak lang iti sitwasyon. Saan laki di amaawat ti konsensyak na dadaka sa mapasamak kanilala. Iso ngay manugot ak iti kayat idi ang mapasamak ni Daddy Cesar. Pudno, amok ti sitwasyon mo. Nga madamat pagpilyam. Panagkunak kat na imbaganan ni Lala. Iso ang mabalin mo mat siguro na panawan. Saan ang nalakareta, pare? Adda tulagan mi iti amana. Kan may saan pa'y anaan-anay ti panagimbag ni Lala. Iso ang mabutungak nga agarami di ti banag adi na magustuhan. No kasta nga Rod, ano sam tigasat mo pare? Ngem, di mo kumamot baybay anti anak mo. Malagip ko ti tulagan mi iti ama ni Lala. Nagpakpakaasi kanya. Pangasim, Jojo. Tulungham ti anak ko. Narigat kanyak nga amana, nga ibaga. Nga mamok asanan nga agbayag ti anak ko. Sir, ladingitek. Adan pamilyak. Agkalaysa kaminton ka ni Lovely. Apama na makaurnungak. Pangasim, Jojo. Ti pamilya metlang ti agnumar. Numanugot ka iti kayat ko. Anya, kasano ko maamapasamak ti kasta? Sigurado ang masaktan ti pamilyak no umanugutak iti kayat yo, sir. Amo ka narigat ti adda pa nagbiagyo. Kat numanugot ka lakit di iti kidkid dawakan ka. Dakelakan ti dahad ti ipaayikukan ka. Sir. Basta umanugot ka, ngagkasar kayo kinilalang anak ko. Ipaay mo ti ragsakan kwa na, gaputa si kati ay ayaten na. Pangaasim ko matapat ganak. Kasta ti ko na ti ama ni Lala, pare. Kat imanugot akman. Ngam sabali mati mapaspasama kita, Jojo. Tenggal da kamatan dagiti agama. Kat ad-adda amarigregatan dagiti aginam. Daitang arod ti paglidayak unay. Saan ang nagtungpal ni Don Cesar iti inkarina kanyak? Mabuti ngak ngamin basta pumanawaklatan. Amangan no dadaka sa mapasamag kanilala. Kat siyak pa'y ti mapabasol. Mabalin ka din agsarita ta, Daddy. Napatagtibagakan ka. Anya ti bagam, iha? Umadanin ti wedding anniversary mi kini Jojo. Uwan ngagpaiso. Into no may alawas ang dayta, iha. Mabalin tagkid daw, Daddy.
Anya dayta. Ala, ibagam laeng. Anya ti kayat mo akid dawen. Kayat ko, naragsak tayo amin iti dayta nga aldaw. Iso akayat ko tagsagana. Day talaga, yamiha. O sige, ibagam to kini Jojo, tagsagana tayo inton anniversary ti kalaysayo. Mami, mabalin ka di amamwak. No asino ti amak? Anya, Uwan, mami. Apay adiyo kayat amamok ti pudpudno nga amak. di mon panunutan ti maipapan iti dayta, iho. Adamat ni Jojo. Ison ti timakder nga amam, sipod pa'y. Uray pa'y, mami. Kayat kulat ta amak kita. Kan maam mo ti amak. Mabalin ka di, mami. Di mon ipilit ti kayat mo, Rico. Jak amuno sa dino itan ti ayan ti amam. Naawatam? Basta. Kayat kulat ta am mo ti amak. Inton makalpasak iti panagadal ko. Siyak tun amis mo ti mangsapol iti amak. Nagadumat tanto'y naluto ang makan, nanang. Apay, ada ka di okasyon, Lola Anita? Apay, nalipata maon. Kat no kasangay ni nanang mo ita. Wan anak ko, kat nagsagana ak, kas panagyaman tayo iti Diyos. Gapo iti sabali manen atawan nga impay na kanya. Wanyag paiso. Happy birthday, nanang. Malagip ko tinapalabas. Nakaragragsak tayo iti ubingak. Ngam ita, insukat na ta ni Papa iti sabali a pamilya, nanang. Di kan agladingit anak ko. Bayamon ni Papam. Alakit din. Pagsasangwan tayo, tinaysagana. Ay, happy birthday, anak ko. Happy birthday, nanang. Agyaman ak unay. Kang ronaan na. Agyaman ak iti Diyos iti daytoy a panagkasangay ko. Jojo, honey. Kan, intan maturog. Rabiin, ngam ada ka pa'y lang dito'y salas nga agbasbasa iti libro. Umula ka niti sireta. Sa marunuak. Lapasak lang natin basbasahin. Sige nga, Rod. Di ka agbaybayaguan. Kasangay ni Lovelita. Amok amalaklagip na nagiti nararagsak akan ni Tommy. Pakawan anak, Lovely. Impang pangrunak matan di sabali a tao. Ngamda kayo apudpud no a pamilyak. Nagkamaliak. Impagarup ko no napimpintas ti maipay ko kada kayo a panagbiag. Ngam ad-adagayam arigat kan tuok tilaklak aman tayo. Agyaman na. Gaputan na uray kamatlaangan asimrat dito'y silen. Honey. Ay. Mabalin ka di nga arakupan na. Kaya't ko amarik na ti pamatag mo. Kan may sa, nasimsimbang titurog ko. No arakupan nak nga umuna. Wan. Ay ayaten ka unay, Lovely. Anya ti ko naman. Ulit man ti dinakamat mo anakan, Jojo. Ne, anya ka rin ti bagbagam. Nagan mo ti dinakamat ko. Asino ko mama tinagan at akamatag? E din to tasikat ti asawak? Naglawag anang ko. Ni Lovely ti dinakamat mo. Ibagaman kanyak. Pudno ka ding ayatan nak. Sumungbat ka, Jojo. Pagkwarkwartahan nak ka dilang. Ha? Ibagam ti pudno. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggan. Tituloy ti seryetay italawas ang napauluan. Bindot, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo,
ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, inikan ni Don Cesar ni Jojo iti kwarta. Kat isumat inted ni Jojo kani Claire. Nalagip ni Jojo tinagtulagan da iti Don. Day ti rason, nuapay nga imanugot nga ikalaysana ni Lala. Tay pagarup na, apagsayaatan da Lovely nga agina. Nalagip mat ni Claire ti sigod a kinaragsak da sa nga pamilya. Kat nagsangsangit da itoy. Iti may sa arabii ang maturog kumanda Jojo kan Lala. Nadakamat ni Jojo, tinagan ni Lovely. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu italawas ang napauluhan. Bidot, apang mudan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Naglawag anangag ko. Ni Lovely ti dinakamat mo. Ibagaman kanyak. Pudno ka di ngay ayatan na. Sumungbat ka, Jojo. Pagkwarkwartaan na kadilang. Pangasim, Lala. Saan ko maakom kumporme ti pampanunutan? Ala, umay kamantar ko pun ka. Naglawag anangag ko. Naganday jay a Lovely ti dinakamat mo. Siguro, kailiw mo na jay a babae. Lala, Agsagana ka. Makadanon da ito'y kinidati. ala, makaamo kay ti kayat mo nga ramidan. Maturog ta nga rodan, tapno saan ka mapuyatan. Nanang, basit lang na panaganos. Agturpusak ton. Husto ka anak ko. Ngam para kanya, mabayag pa'y ti do atawan. Saan amamin ano nga orayan dayta, Lovely? Ti importante kasaan tayo ko mga aksaksakit. Tapno awan mainayon a paggastusan tayo. Wan nga rod, Lola Anita. Sapay la kuma. Tapat ganti Diyos dagiti amin akararag ko kankwana. Patsyak apat gan na amin dagita, Claire, anak ko. Gaputa na saya at kaatao. Agyaman ak nanang. Sige nga rod. Panawan kayo pa dito'y balay. Inak pa'y aglako itikan kanan. Taisupay apang allowance ko inton bigat ti maganan siya. O sige anak ko, ngam di ka unay agbambanog. Masapa man ti klase minton bigat. Wen nanang, talaga akasta ti aramidag. Sana bale, tanalpas mo't dagiti projects kan assignments ko. Ay, kasi pa'y matay may sa tao dita. Aglakla ko iti kumkumporme. Tapnuad na lang pagbiag na. Oh, Rico, Ha? nakaragragsak ka mat. Anya ti aramidam dito'y barangay mi. Kwa. Ururayik lang ti may sa barkadak. Handa lang amin na panainala di tabalay da. Makapaglag ti makitkitak alangam, manang. Nakakaasi kamot manang, Claire. Awan amam amang tulong kan ka. Sige, agkatawa ka lang. Ha? Tinapatag, awan mapaspasaktak asabali a tao. Anya? Sige ha, hinggamin. Aday ta ni Rita. Panawan da kan dito'y manang Claire. Ituloy mo ti aglako. Tapno maibos dagiti lakom. Bye-bye! Una yan ni Rico. Mata pobre matlaang akas iti inana. Bay aklatan. Inakot aglakon. Tapno makapaibusak adagos. Pagyaman nakta pinatgam ti awis ko amangan ta dito yung restaurant, pari Brandon. Amok latang amin, nga daman na niibkas mo kanyak, gayem. Gusto ka, pare. Aday bagakin ka. O sige, ibagam lata. Nakasagana ka tumag. Amo, nagbabati pagkit kita kiti bagik ita. Kaslakla ay ayam, apas pasurot ka iti agama.
Anya tinapasamak. Awan bukod ko a disposisyon ni Balay. Balay da ko nakmalangan. Bas sila kamalik. Pabainan nak ti ama nilala. Oran saan? Nilala mismo ti mararamid iti dayta. Ay, mas dawak ngamin kan ka, pari Jojo. Paspasurot kalat ta kadakwada. Nga uray arig na kat badbad na kandan ti kinataom. Daka mo pare, ngam mabuti nga kami, iti kanayon nga ibaga kanyak ni Don Cesar. Anya dayta? Asyak ti agsungbat, nga dadakas sa mapasamak kanilala nga anak na. Ngam nabayagan day di naudi a panagdikar si sakit na, saan ka di? Amangan mat no naan-anayan ti panagimbag na. Tsaka mo, ano pa imot nga mi nagiti tumtumaran na nga agas. Ti kasayatan nga ramidem, agpaliw ka gayam. At dangamin atap ko, nga mga nulukluk wen nakalaeng dagiti agama. Anya, Isungarod ako nakagpaliw ka. Narigat met, no may saan da kalagayam dagiti agama. kumusta ti panagadal mo, Rico? Nasayat mat, Daddy. Mabalin ka di akitag ti card mo? Saanan ang masapul, honey? Nakita ko dagiti grades na. Malakit din. Ituloy tayo pa itimangan. Da kayo nga ti makam mo. Ngam amo kon ti amin. Agsublimanan ni Rico iti grade 11 into next school year. Anya? Apay, Jojo? At akan ti parikot mo iti dayta? Daddy, Sana balay. Gaputas andak mo tapudpud nung anak, Daddy. Iswa, di na kung bibiyangan ka dagiti mapaspasamak iti biyag ko. anya? Saan kumamat akas na, Rico? Impatag na ka ni Jojo, anak. Pudno nga ta dayta. Huston, Mami. Impatagnak manwan no saan. Awan kanyak dayta. Jojo, honey, siya kung tagkitaw iti pasensya. Gapo iti naramid kan ka ni Rico. Kastamatan ka ni Daddy. Pasensya ka na kuman. Ngam amok. Impatag mo ni Rico. Nga uray saan ang nagtaod kan ka. Saan ka di? Inaramid ko ti amin. Tapno agpaayak kas amana. Ngam di naklat tagayam amo a respetuan. Nakas na nga ron. Awaran serbi na nga aramidag ti kastoy. Anya ti kayat maasawan. Panawan na kami ka din. Pangasim, Jojo. Di mo aramidan ti kasta kada kami. Sana kasta ti kayat ko asawan. Basta manipurita, jakon bibiyangan no nyaman na gitar aramidin ti anak mo. Tangay imparo pa namatan kanyak, asa anak nga ibilbilang kas amana. Saan kumamat akasta? Bayam, kasaritak ni Rico. Saan arumbang ti panang bastos na ken ka? Apay ngay masidag ka kanyak, iha. At da ka di parikot? Inapa na ka ti asawam, kapoy tinapasama kitay. Saan, Daddy? Ngamjak magustuhan ti panang kanunong yu kiniriko. Nga uray agdadata ti kamalin. Diyak ngamin magustuhan ti tabas ti dila ni Jojo itay. Kunam na nasino amang pagpabay ni ti apok. Ngam, Daddy, saan mat ngarod anasaya at no agrepeater ni Rico? Nakababain ka dagiti gagayim kan kakabagyan tayo. Anya? Kan may sa, ang mga nagtalaw ni Jojo gapo iti dayta. Di ka matanagan, lalaiha. Santo nga ramiden ni Jojo dayta. Adda igemta nga alas. Ngam, kasanun no? Di mo nituloy ti kayat mga ibaga. Bastawan ti rumba nga pagdanagam iti asawam. Saan na pumana ko dayjay dito'y balay. Siguraduan nyo lang ang Daddy. Matayak lakit din umapukaw ko ni Jojo. Nalakok amin dagiti lakok ita, Lola.
Adanton allowance ko. Maragsakan hakparakan ka, apok. Basit lang nga anusan, agturpos kan tumatan. Wen nga rod, Lola. Ninga ta, Papa. Ay, bay amon ni papam. Ipatpatag na kaunay ni nanang mo. Ngam uray no kasta, saan kalata nga agimulmula iti sakit tinakam, iti amam. Amam latta dayjay, kat saan amabaliwan dayta. Wen, Lola. Wen, apok. Gaputa si kamot laang ti marigatan, no agimpan ka iti gura, iti mismo nga amam. Wow! Nagpintas at talaga dito'y mall. Kuma, dito'y ti pagtrabahuak inton makaturpusak. Mabalin latamot anak ko. San abale? Business management mo ti kursom. Mabalin ang maadaan kanto iti business dito eh. Ngam, saan tamat abak nang nanang? Naimbag ka ni Rico Taglap-lapusanan da iti kwarta. Day taman ang tinalagip mo. Nanang, Lipatan pa'y laang day tanak ko. Happy birthday! nanang, kunak no nalipata mo nakasangay ko ita. Mabalin ka din mo't amalipata. Mala, umakakit din. Agpasyar ta dito'y mall. Tapno makarelax ta nga agpadpada. Wen, nanang, katagyaman na kada kayo. Jojo, mabalin ka di asal labayan na, kan? Anya, sana na masapol na ita. Ado ti tao di ti mall. Makasingata ka na iti magmag na nakasta. Saan? Sige sa labayan na kun. Kumaro man na ti babae. Pagustok man lang. Sige, magnaka. Mapantapay gumatang ka ti agas mo. Agyaman na, Jojo. Talagang ayayatan na. Ha? The lovely kan Claire. Isuda na kita. Wala niya. Iso ako na asal labayan na. Tapno saanan amang namnama dagiti aginakan ka. Mabitlang. Kablaawak ni Claire iti panagkasangay na itangal daw. Dita ka lang ha. Anya? Urayin nak. Mabitak lang. Sana mabalin? Di mon kablaawan day ta babae. Di nakpanawan dito eh. Jojo! Lovely. Claire, mabitlang. Jojo, amang ano makita na kati asawang nga umasidag kada kami. Wen nga rod, Papa. Ay, dayjay gayam ni Tita Lala, Nagsakit ti panangkita na kada tayo. Happy birthday, anak ko. Papa, inarakop dakmatan. Pakawanan na ka. Atoy, sagot ko kan ka. Awatam. Kwarta. Juan, maaramat mo da ito iti panagadal mo. Alan, awatam mo. Tagsubli akmat lang itay nilala. Amang ano agis kantalo pa dito mall. Agyaman Papa. Sige nga ron. Agyaman iti da ito nga interview kanyak. Laglagi pang na anak ko, ha? Ipatpatig ka unay-unay. Awanan kay tibain! Ha? Imbabain nak ijay mall. Lala, kasano ko matipanay babain ko kin ka? Kat nagsubli akmat adagos itay itinangibatyakin ka. Ngam tinalyaw dak dagiti tattao. Gaputa imbati naklatan. Awanan kay tibain. Di nakpadpadasan, Jojo. Di mo amunoan niya ti kabailak ng aramidan. Apay ka di akas talauna ti guram, iti asidag ko, iti anak ko. Kinablaawak mo't lang. Dakas ka di dayjay. Nasakit tinakam ko. Gapu iti inaramid mo. Amok, ipatpatag mo pa'y laida. Agsungbat ka gapu iti panang pasakit mo kanyak, iti nakaro. Pangasim ko maalala, agtalnakan. Amang ano dumikarmanan ti sigod asakit mo. Kat no mapasamak man dayta. Basol mo, Jojo. Apay ka di manen, pare Jojo. Aginom ka manen. Anya manen ti parikot mo ay ha.
Napaidam ulay ni Lala, pare. Di na kaya't nga asitkak ultimo anak ko. Anya man yung tinapasamak. Kinid daw ni Lala nga ipasar ko ijimol. Naira na nga damat ijay nagdi aginak. Impasyar ni Lovely ti anak mi. Gaputa kasangay na ita. Ket, nagrarana ka kayo, Ijay? Kinasitkak ni Claire kat kinablaawak. Nakaungat kat din ni Lala kat nagipangta. Anya? Mabuti nga pare. Amang ano niya ti mapanunot ni Lala nga aramidan. Di ka wani agpampanunot iti negatibo, pare. Nalabi tabo nga lang tinalabos asurun na. Iso na ibagana ti kasjay. Pare, Unay kalakit din na yan. Mala, gusto na ita na panaginom mo. Itulod ka ng jabalayo. Di ka wani agbartek. Tamangan mo at dalaing nga agapa kayo kinilala. At dayta, nakaidan ti asawa mi ti kama. Kasta unay abartek na. Ha! Awanan ba inday ta tao? Ala, saan kayo nga gungot, Daddy? Mabalinda kamin apanawan dito'y silid mi kini Jojo. Sana bale, nakaturog matan ti asawa. Hanggang magsarita kamin to inton bigat itinalay nga asawam. Irikap kon ti rito. Iturog ko matan iti abay ti asawa. Nagtaas ka talaga, Jojo. Arakupan ka man. Lovely. Ay ayatan ka unay, Lovely. Awanan kay ti bain! Ni Lovely latta ti linaon ti pusom! Nukas tangarod! Saan kan ang makaruwar iti daytoy asilid? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na dinggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Biddo, apang nagdan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti panagpasyar dagiti agina Claire kan Lovely Ijemol. Nakita ida ni Jojo kat kinablaawan na ti anak na. Kasta una yung aungat ni Lala, gapo iti dayta. Kat impangtana ti agina. Nagparikot nga ron ni Jojo, kat nagbarbartak daytoy. Ad dapay anarubruban ti ungat ni Lala. Gapo ta na ibalikas manan ni Jojo tinagan ni Lovely. Kabayatan ti pannaturog na. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Bidot, apang ngagday. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagtaar ka talaga, Jojo. Arakupan ka man. Lovely. Ay ayatan ka unay, Lovely. Awanan kay tibain, Jojo. Ginakamat mo man ang tinaganday jay alabli. Makitang ita ti di mo pa'y nakitkita. Manipod ita. Saan kan ang makaruwar dito'y balay? Kukwa ka na ang Jojo. Daddy, mabalin ka di ngagsarita ta. Sakbay asumrak ka iti silid mo. Lala iha, apay arimwar ka pa'y lang iti siledyo iti asawam. Kunak no nakaturog kan. Kuma, ngam napukaw ti tuturugak. Gapo iti panangibalikas namanen itinagan ni Lovely. Amangan met no gapulang iti nakaro abartek na. Iso bayamon. Amangan no makadlaw ni Jojo, asana pudno nga da sakit mo. Gapo iti kasta adjar mo. Awan bibiyang ko. Talaga pinag-high blood nak ni Jojo.
Iso ang makita na itati kabailak nga aramidan. Anya itati kayat mo ang mapasamak. Manipod ita. Saanan ang makarwar ni Jojo iti daytoy abalay. Nasayaan ta nakaring kan, honey. Amo, nasakit ti unong gapo iti nakaro abartek mo iti rabi. At to'y, inyagan ka iti makan dito'y silad, ta. Wan nga ron. Nasobra akmat ng tinaginom iti kalaman. Nasayaan mat, gapo ta nagbartak ka. Naamuak ti pudno aritnam. Mangan kan. Kalpasan na, inumam daytoy agas. Makatulong daytoy. Tapno maikat ti sakit ti ulong. Agyaman aklangan. Ngam saan ako namangan. Inna ko ni opisina, tani, aldawan. Ado pa ti masapol nga iring Pasko. Ijayak to namangan. Anya, pabainan na kadimanan. Kas nakunakon, ado ti agur uray kanyak at trabaho ijay. Di nakpanawan latan dito'y Jojo. Ala, agtugaw ka, ket kanam tiin saganak apagar mo sarang. Di mon panunutan ti opisina. Addan ijay ni Brandon. Inawagak itay. Ison ti makaam mo kadagiti di mo malpas at trabaho. Anya ka din na kita ngay magbagam. Di ka maawatan. Nalawag timbagak, Jojo. Saan kan nga agtrabaho iti kumpanya mi? Manipod ita, dito'y kalaang balay. Naawatam. Anya, di mo mabaling nga aramidin kanyak ti kastoy lala. Rumara kita matlang. Di nak malapdan. Anya, Umay kaagar mo saran, lablay anak ko. Apay, awan ka diti serrekyo ita. Saan ka pa'y matlaang anak karubwat? Sa anak matan ang mabisin, nanang. Ay, apa yun, anak ko. Ay, Nagunagmut day taasin na ay mo. Adda ka di parikot. awan mo't kit dinanang. Kumusta nga tan ni Jojo? Da apay apang panunutem ni Jojo. Adda ka di dakas ang napasamak kan kwa na. Sige, agrobata ko nanang. Tayo na ko iti trabaho. Inton na aldaw, padasak man na kontakan ni Brando na gayam na. Barang ada maipadamag na kanyak maipapan ka ni Jojo. Panagkunak, saanin arumbang nga aramidam ti kasta, anak ko. Amangan numaamuan manon, jay tigre nga asawa na, kat madaksan kapay. Ipas nagmulatan ti agtrabaho, para ka ni Claire nga apo ko. Sa bagay, husto kayo nanang. O sige, bayan nyo. Jakon pagtaktakan day taabanag. Gaputa ti anak ko itan, ti kapatgan kanya. Anya ti kayat asawa na ito, daddy. Apay adidak parwaren nagiti gwardya di tarwar. Basol mo matlaeng no apay asan ka na mabali na rumwar. Anya, Kanayon mo nga minadakamatan tinaga ni Lovely no kasta mabartek ka. Anya nga ita, nakapungtuten ti anak ko. Iswadi na ni palubos arumwar ka dito'y mansyon. diyo ko maaramiden kanyak ti kastoy. Pangasiyo, kasari tayo ni Lala, tap ni palubos na rumwarak. Inak agtrabaho iti opisina. Di mon panunuten ti opisina, kastamot ti negosyo. Siya kon ti makamo. Ti kayat ti anak ko ti masurot. Isong agtalinaid ka dito'y mansyon, aging gaasan nga ipalubos ti anak ko arumwar ka. Naawatam? Anya. hello, Brandon? Nakawag ka man? Apay? Ada parikot? Lala. Apay nga, saanin nga umamay ni Jojo dito opisina. Saan ko ang mabalin na pirmahan na iti papeles? Gaputa iso lang ti mabalin nga pirma. Ako nga min, agsakit ti gayim mo. Iso ajak pala palubusan arumwar. Agurigur nga min. Kasta ka di?
Mabalin ka diya sa rungkarak di tabalayo? Ako ha, no may papan iti negosyo, ni daddy ti umay mangurnos kadag iti masapsapol dita. Kat timat may papan iti kayam mo, saan ka pa'y laang nga umay dito ibanay? Kayat ko, agina na iti husto ti asawak. Sana bale, natalgadak gaputaada ka dito opisina. Kasta ka di? Sige nga rod. Pakibagalangan iti gayem ko, nagpaimbag. Wan, Brandon, makadanon ti mensahem iti gayem mo. Alang arudan, Lala. Bye. Bye, Brandon. Lovely, mabit lang. Ne, Brandon, si Kamot Gayam, kumusta kan? Nasaya taklata, mayet. Sika, kumusta kayo maten? Kumusta kayo iti anak ko iti bunyag? Kasi ti Diyos, nasayaat kami matlata. Makatawan lang ng ti Orion, makaturpusan ni Claire. Uy, kasla kaano lang iti ubing pailangan. Wan nga rod pare Brandon. Ngam ita, napintasan abalasang ni Claire. Ay, umay ka. Mapanta pa iti dayjay a restaurant. Agmerienda ta, kabayatan ti panagis istoryata. Sana bale, agawid kan samit din. Wan, agawid akon. Ngam, inton maminsan tulaangan apat ngak di awis mo. Ado pa'y ngamin ti ilalapas ko adadaitan. Ado ngamin ti awat ko apadait ita. Pasensya ka na kuman, pare. Mawatan ka, Mari Lovely. Oh, alam nga ro dito eh. Makatulong dito kada kayo nga gina, o rekas kasano. Ha? Ay, saanan? Saan mo masapon nga aramidon ti Kastoy, pare Brandon? Awatam kit din. Makatulong dito iti panagadal ti anak ko iti bunyag. Sige man laangan. Ngam, nagdakal samot unay day tangay itad mo kanyak. Awat pagbayad ko. Saan nga utang dito eh? Itid ko para iti anak ko iti bunyag. Tulong ko dito kada kayo nga gina. Ato'y dali, mangan kayon. Siya kung tinangyag iti kanan nyo dito si Led. Nakakutkot-tong kayon. Gaputa di yumatan kayat timangan. Diyak kaya timangan, Rico. Diyak kayatan ti kastoy. Kasla ak aso asumorsurot latan iti kayat dalulom kan mamim. Apay ngamin adiyo kontra andang iti bagada ah. Naturturay damat latan ngamda kayo. Awan maramidak. Ngam sika adda. Anya? Kasano kuma dadi? Tulungan nak ngaglibas dito mansyon. Anya? Ang mabuta ngak dadi. Amangan no siyak ti madaksan. Sika lang ti ayang tinamnamak. Diyak kayat tagtalinaan di ti abalay. Awan wayak-wayak dito eh. Masyanak matan kada kayo dadi. Ngam, mabuta ngak mat ngamin. Sige, kita noon niya ti maaramida. Kablaawan ka, Claire, anak ko. May saka kadag iti makaawat iti pamadayaw inton graduation nyo. Agyaman ak unay, nanang. Isagot ko kada kayo ti balegek. Malading hitanak. Oh, apay, anak ko. Kalaat matan anagliday ka. Ada ka di parikot? Agturpusa ko, nanang. Ngam, manumatan atawan asan ang nagpakpakita kada tayo ni Papa. Talagan samatan analipatan na tayo na pamilya na. Amumat nga adan sa bali a pamilya ti amam. Kunak mano, naawata mo ti sitwasyon. Ngam, kailiw ko matyad na amana, nanang. Uray, awag na katawan pa'y. Di nakipatpatag ni Papa, nanang. Maawatak tirik nam anak ko. Ngam pangasim, di mo gurguraan ti amam. Maawatam ko malata ti sitwasyon na. Laglagi po nga addan sa bali a pamilya na. Adoy, Lovely, anak ko. Agkapi ka pa'y. Amok nga main asan ka pa'y laang nga agtuglap. Agyam anak nanang. Husto kayo. Sana ka makaturok.
Kasla makitkitak paylaang ti panagliday ti anak ko itay. Madlaw akailiw na una yun ti amana. Ang pulos matan asaan asim marsarong karni Jojo kada kayo. Nangruna iti anak yo. Wan nga rod nanang, mapampanunot ko pa'y kat din ti mapan iji balayda. Pagrabangan namat asarong karan sagpaminsan ti anak na, nga uray addan sa bali a pamilya na. Saan mo nga aramidan ti kasta, Lovely? Anya nga rod aramidak nanang, maasyanak una yan iti anak ko. Di ka mapmapan ije balayda. Sigurado, madaksan ka laeng no aramidem dayta. Naturay ti pamilya ni Lala. Nagrigat matan ti kastoy. Nagrigat ti sitwasyon mi nga agina, nanang. Ala, agan anos ka, anak ko. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Amok, agpatinggan tumot lang dahito akinarigat ang mapaspasaran tayo. Di ka agkapoy, gaputa ka sa pulan na ka ti anak mo. Husto kayo, nanang. Itakadi pa'y ngagkapuyak. Diyak ipalubos. Kasta ti rumbang, anak ko. Ala, inumamon day ta tinimplak akapem. Kalpasan na, umunag kanton iti silid mo. Kat pilitem ti maturog. Wan, nanang. Kat agyamanak. Gaputa adda kayo lata amang patpatibker itiriknak. Amokon ti amin, Lala. Sana po nung adda sakit mo. Inmani obrayo ti biyag ko. Gaputarupat kwarta ka. Imbagalaang ni daddy nga ikan na ka iti dakkel agatan. Immanugot kan iti kayak na. Dito'y kalaang, Jojo. Agasawat na. Iso adito'y kalaang. Agtalinaid kalaang dito'y. Kukwa kalaang. Palubusan akon. Sana po no tinapasamak akalay sata. Dayta ti amom. Ngampud-pud no, tinapasamak akalay sa. Iso nga awanan maramidam. Siyak tiligal nga asawam. Sana po no reta. Kunan ni Daddy Cesar apeke ti kalay sata. Basta, pud-pud no nga agasawa ta. Kat saan mon amabaliwan dayta. Kaasi kamet. Awanan maramidam. Gaputadda ka matlatan dito'y seledyo nga agasawa. Don Cesar. Di nakawagan iti kasta. Dadi kunam kanyak. Gaputapudpudno nga agasawa kayo kinilala. Linukodak. Kunayo apeke ti maaramid akalay sa. Gaputa kayat yo lang agragsak ti anak yo. Ngam saan gayam. Linukodak lagayam. Kayat kumat atulungan ti anak yo. Ngam siyak gayam tinsagmak yo. Nabaybayak pa yan tinakakaasing anak ko. Inaramid ko ti kasyay. Gaputa kayat ko kumaamaikan iti naranya masakbayan ti anak ko ani Claire. Di kag pabasol. Di ko namkit di. Rupat kwarta ka. Day tatipudno. Ha! Di ta ka man langin. Jaglamanusan ti makisarita iti kasken ka. Arupat kwarta. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serya tayo itaalawas ang pauluhan. Biddo, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas,
Saanan nga impalubos ni Lala ang makarwar ni Jojo iti balayda. Gaputadinan kayat nga agkita da kanilapli. Kaya rigan ni Jojo ti balod iti pamilya da Don Cesar. Kastaunay ti babawi ni Jojo. Gaputa imanugot iti panagkalaysada kanilala. Gapu iti naamuan na. Asaan gayam apeke ti kalaysada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawa sa napauluan. Biddo, apang nguddan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Linukodak. Kunayo apeke ti maaramid akalaysa. Gaputa kayat yu lang agragsak ti anak yo. Ngam saan gayam. Linukodak lagayam. Kayat kumat atulungan ti anak yo. Ngam siyak gayam ti insagmak yo. Nabaybayak pa yan ti nakakaasing anak ko. Inaramid ko ti kasjay. Gaputa kayat ko kumaamaikan iti naranyag masakbayan ti anak ko ani Claire. Di kag pabasol. Ti kunamkit di, rupat kwarta ka. Day tatipudno. Ha! Di ta ka man langin. Jak lamanusan ti makisarita iti kasken ka, a rupat kwarta. Kaasi ka man, Jojo. Ngam awanan mabalin mo. Agtalinaid kan dito'y danak. Gaputa agas sawatan. Oh, at iti agas mo, honey. Pangaasim Lala. Parwarin nak dito silid. Diyak kaya tagpupuklatan dito eh. Saan ang mabalin? Agtalinaid kalatta dito'y balay. Saan ang mabalin arumor ka? Taiti ka nito ngaglibas ka. Dakas ti mapasamak. Diyak magustuhan ti aramidin nyo. Agbabawi ak no apay ngay manugotak iti kayat ni papam ang mapasamak. Bidot apang edeng. Ken kuna na idi apeke akalay sa ti mapasamak. Iso ngay manugotak. Ngam saan mo't gayam. Peke man kan saan ti kalaysata. Agtalinaid kalatta dito'y balay. Ket saan kanto ang makarwar. Mami, nakaturog ni Daddy Jojo. Wan, Rico, iho. Imapekton ti agas nga inted ko kenkwana. Mami, Oh, apaya kita anak itikas na? Adda kayat mo nga ibaga? saanan ang makarwar ni Daddy dito'y mansyon. Apay matan ngay naramid yu tikas to'y kankwana. Anya? Puno, naalas ti ugalik idi kankwana. Ngam, nariknak nga impatagnak, kas anak na. Saan ang mabalin a panawan na tanidadim? Rumbang nga agtalinaid dito'y balay iti agnanayon. Anya? O sige, Enrico. Ingkakit din maturog. Masapa pa iti klase minton bigat. Sige nga, Rod, Mami. Rumwara kong dito silidyo ka ni Daddy Jojo. Ay, madinday to'y ang mapaspasamak. Diyak kanunungan ti aramiden da ka ni Daddy Jojo. Masapul ang maamuan da ito ni Tito Brandon. Barang makatulong iti sitwasyon ni Daddy ita. Kumusta mo tan ni Jojo? Mari lovely. Diyak amo, Mari. Jak ni namnamang agsina kayo. Kasta mo ti kunak. Anya nga, Rod. Kasta talaga. Naangaw ni gasat no daduma. Wan nga rod. Kat bilibakan ka. Ta saan ka anak asawa pay. Ay, saan, Mari? Saan to mapasamak dayta? Uray kas jay ti inaramid ni Jojo. Isulat ta ti ay ayatek. Bilibak mo't iti dayta panagayat mo kankwana ah. Wen, Mari Andrea. Saan akon amaki asawa pay? Gaputa ay ayatek latta ni Jojo. Apok, sumangukan iti lamisaan. Asino manen ayat yaw awagam dita cellphone mo. Itay ka pa'y adayal dita cellphone mo, anak ko. Awawagak namin ni Papa. Ngam, jak matan maawagan iti sigud a numero na. Ay, talagan saan nalipatan na kunti ama. Saan mo pa'y laang apagparikutan day ta, anak ko? Laglagi pam, adandanin ti panagturpos mo.
Di mo riribukan ti panunot mo. Day tangarod nanang. Kayat ko, adda ko man ni papa inton graduation ko. Bayam, padasat ti agdamag ka ni Ninong mo a Brandon. Bareng adda maibagana, maipapan ka ni papa. Agmerienda ka pa, Brandon. Atoy, nagpaisaga na kiti juice ken sandwich para ken ka. Agyamanak, Sir Cesar. Apay nga da ka dito'y balay. Ada ka di parikot iti negosyo nga iman manihar mo? Awan, Sir Cesar. Kinapudno na. Nanayas ti taray ti negosyo yo. Ngem nakaumayak, gaputa kayat ko kumaas sarong karan ti gayem ko. Ni Jojo ti kayat ko asawen. Ha? Brandon. Nalipat ang imbagakan ka. Nagbakasyon da kini Lala iti Amerika. Tanimbaganin ti sakit na iti puso. Iso nagbakasyon da pailang. Kayat da ti agrelax, Brandon. Iswasan mo na makasarita ita ti gayem mo. Ha? Kasta ka di, sir? Ay, sayang ah. Saan kami man lang nga nakapagsarita? Sakbay nagluwas da? Sana bali. Agsublidan tumatlaeng. Makasaritam tumatlaeng ti gayem mo. Wen met kidi sir. Sige nga rod, sir. Agpakadak pay. Ikumustadak tulatan kadakwada nga agasawa. Agpadadang amin na dyan nakasarsarita iti medyo nabayag. Sige, Brando. Makadanon ti mensahem. Hanggang sakbaya pumanaw ka. Ala, agmerienda ka pa'y. Manang Claire, mabitlaan! Apay ka di man, Enrico. Awanan panawin ko ang makisarita kan ka. Napatagtibag ak manang. Maipapan ka ni Daddy Jojo. Ha? Sigurado ka apod no dagiti ibagam ita? Maawatan ka, maawan pa nagtalak mo kanyak. At lunag ama diti ugalit iti kalabas. Hanggang masapul adanggam ti ibagak maipapan iti amam. Anya nga minday ta. Pangaasim ta ibagam ko man. Umay ka manang, mapantay ti dahi restaurant. Ije tangag sarita. Amangan no adda ngamin makakita ka data. Kat ipulong da kadalolo kan mami. Sige, mapantan. Kayat kon amaamuan ti ko na mga ibagam kanyak, may papan ka ni papa. Nanang, awan ka di pa'y ni Claire. Awan pa'y met, anak ko. Ang amangan no dandanin day jay. Kastoy nga oras kat ti panagaw-awid na. Ay, nangruna kat graduating ang ti apok. Ado ka nung amin dagiti ar-aramiden da ije pagadalan. Sa bagay. Ala, urayan tayo lahat ng arudan. Nakaluto kayo ka din iti pangrabian? Wen, day talamangan ti aramiden tayo. No sumangpeten ti apok. Nasayat nga ron no kasta nanang. O sige, sumrakak pa ije siled ko. Awagak man gayam ni pare Brandon. Barang ada maibaga na maipapan ka ni Jojo. Kinapudno na. Adamat danag ko nanang. Apay mo't anak ko namti kasta. Amamok ni Jojo. Uray kaskasano. Di na maiturad asaan amakita ni Claire iti kastoy kabayag. Amangan mo't nun na-impluensya di asawa na. Kat di namatan kayat amakita ni Claire. Diyak ka mo nanang. Kasla tsak patyan day ta. Ngam no kastaman bilang, talagang rod nga awan asi na iti anak na. Napatpatag pa'y nga rodan ti di na pulos kapkapin ngam ti mismo nga anak na. Daddy, simangpot ka din ni Rico. Diyak mo, iha. Diyak pa'y mo't nakita ti anak mo. Aga magyaman na, gaputa itakala ang arimuar iti seledyo iti asawam. Kunak no matakuatan ni Brandon nga gliblibakak. Anya? Apay, Daddy, imay ni Brandon dito'y balay? Wen, kat sapsapulan na ni Jojo. Kaya't nakano ang makasarita ti gayem na. Anya? Saan ang mabalin?
Sigurado nga agipulong ni Jojo nagsarita da. Day tamit nga ro ti pagamamkak. Sana mabali na mamuan na ti mapaspasama kiti gayem na. Matayak lakit din o panawan nak ni Jojo, Daddy. Iso anas kan nga ipupuk ta dito yung mansyon. Saan ang mabalin ang makarwar? Nanang, madanaganak. Apay nga awan mo to ni Claire. Wen nga agpaiso. Rabiin. Ay, inawagam ka din iti cellphone na. Itay pa'y nga awagak, nanang. Ngam di namot sungsung-batan. Itala ang napasamak ti kastoy. Anya nga ton tinapasamak kan ko, ana. Ala, urayan talata. Ang mga dala nakataktakan na. Di ka unay agdanag. Awan maday, anapasamak iti apok. Nanang, Ay, wen gayam. Naawagam ka din ni Brandon. wan nanang. Ngam awan mo ti husto asungbat na. Ala, mabiit laeng tamang timplak iti kape. Agkapita, kabayatan ti panangururay ta iti apo. Nakarakaro pa ng balod ti kasasaan ko diti mansyon nyo. Saanan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak. No di kat maysa nga abalbalay. Sumardan kan. Mangan kakit din. Tsaka yan. Nasaysaya at langan na matayak. Ngam ti agnanayo na pagbalinenak nga adipan kan abalbalay mo. Di nakpagpungtutan ko na. Di mo amo ti kabailak nga aramidan. Amok nga ado ti kwartayo. Ngam ulitek nga ibagakin ka. Saan nga amin kat magatang ti kwarta? Lagi pa nyo ta iti amam. Sumardang kan kunak! Apay, nasakit ka di adenggan ti kinapudno. Dahito pa di may sa kinapudno. Di kapulos inayat. No di kat asila ang tinariknakin ka idi. Kaya't ko pa'y ngagpao ti biyag mo para iti anak mo. Kasukat dahita ti dakkel akatan ngayon kari ti amam kanyak para iti pamilyak. Imanugotak, gapot ta kayat ko agumin awat ti pamilyak. Ngam anya tinaramidyo, linukodak. Kang runaan na, bidot apangedeng tinaramid ko, dakkala bidot. Sana po no dahita. Ayatin na kumamatan, gapot agasawatan. Iti oray ka anuman. Saan anapunas ni Lovely di ti pusok? Isulat tati ay ayatek. Kat saanan ngagbaliw na ta. Saan apod no dahita? Siyak ti ayatam, gapot agasawatan. Sige! Derderem ti ropa kiti plasig atong pa. Ngam saan to ang mabaliwan ti kinapudno. Kinapudno asaan ka ngay ayatan. Huston! Nagsakit daytay anam mo, Jojo. Kat makitang ita ti aramitak. Kita man no maiturod mo at ti anak mo ti agsagapa. Kan manglakam iti unget ko. Di mo iraman na aginak. Awan basol dakin ka. Nakapanawon ni Rico anang itulod kan ka, Claire. Ngam aging ga ita, di ka matagtagtagari. Anya ka di timbaganakan ka. Oh, Nanang! Imarako ka mo ito, anak ko. Apay ka di, anya ti imbaga ni Rico kan ka. Pudno gayam ti atap ko, nanang. Dakas ti mapaspasamak kan ni papa. Anya ti kayat mo asawan. Dumngag kayo, nanang. Ibagak kada kayo ti amin nga imbaga ni Rico kanyak. Anya? Kasta gayam. No kasta, arig na balod ni papam iti mismo abalay ti asawa na. Kasta nga rod, nanang. Maawatak tirik nam anak ko. Ngam nabilag ti pamilya ni Lala. Iso apatsak anarigat tayo abasta matulungan ti amam. Basta, nanang. Mang panunotak iti pamuspusan. Tapno matulungak ni papa. Rico, agsarita taman. Ha? Mami, makaungot kayo kadi. Wan, talaga ang makaungungot gapo kadagiti aramidam. Mami? Apay nga ita ka lang. Napnapanam, ha? Sorry, Mami.
Ato lang amin dagiti research mi. Isuan na dawak ang nagawid. Siguraduam lang, Rico. Tanusan, pagsardengan kan nga agadal. Saan na maulit daytoy, mami? Ikarik. Ala, sumrak kan iti silit mo. Pangaasim, Rico. Saan kan ama inay nayon pa'y apagparikutak? Naawatang. Un, mami. Ay, ang yamanak. Kunak lakit din numaamuan na. Anak isinara ka kadamanang Claire, kan Tito Brandon. Pangasim lala. Ukarkaram ti talit isaga kan imak tapno makaturog akit inasayan. Sumardeng kan, maturog kakit din. Makaturturog ako. Unayan ti kastoy alangak. Kaslak matan ayop anay galot di ti kama. Ti cellphone ni Lala. Adalang iti asidag ko. Aramatak na ita. Tapno makapagkidawak iti tulong dagiti pulis. Juan. Umawag ak iti pulisya. Kat agpatulong ak kanakwada. Diyos ko. Tulungan na kumay ti dahito inaramidag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Biddo, apang ngedday, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Bidot, apang nagday. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. At dalangin niya si ko ti cellphone ni Lala. Magawat ko. Agpatulong ak karag iti pulis. Tsak kaya't tagtalinan latan dito'y apalaya. Anya ter aramidam iti cellphone ko, Jojo. Nakarin ka pa'y? Juan, ket jak ipalubos nga gipulong ka iti uray asino. Patayin na kalaangan. Ngam ti parigatin na kakastoy. Di ka ay ayatan. Ni Lovely ti pudno nga ay ayatag. Anya? Linukodak. Jak nagayatan ti panagkasarta. Imbaga yung adasakit mo. Ngam awan mo't gayam. Ulbud kayo nga agama. Sumardeng ka! Ha! Uray anya pa'y tibagbagam. Saan kan ang makapanaw dito balay? Saan tan nga agsina iti uray ka anuman? Kukwa ka lang, Jojo. Ket awan sa bali nga agtagikwakan ka. No saan asyak laang? Pulos adyak impagarup adakas met gayaman ti sitwasyon ti gayam ko, Lovely. Kunak no naragsak itan iti sidong ni Lala. Gaputa kastamot ti kuna ti amana. Kastamot ti amok. Ngam nakigtutak, gapo iti imbaga ti anak ko nga impud no ni Rico. Di na kanon maitured akit kitaan ti kasasaad ita ni Jojo. Anyang ro ti plano ita? Uray kas jay ti inaramid ni Jojo kada kami nga agina. Kaya't kumot at tulungan. Kaasimot no awan mangispal kan kuana. Kasano nga ta? Anya ti rumbang nga ramidan tayo. Agtitinulong tayo amang panunot iti pamuspusan. No kasano tayo ang maisalakan ni Jojo kadakwada, pare Brandon. Nanang, kaasimat ni Papa. Tasigon ka ni Rico. Nakarakad ni Papa iti kamada. Kasla ayo panti ama kiti kasjaya kasasaad na. No maminsan, pabasulak matlaang ni Jojo
Gapu iti kasjay ang nagbanagan na. Maawatak tirik na yun, nanang. Nga masapul ama amuan tayo ti pudno ang makagapo, no apay nga aramiden da kan kwa na ti kasjay. Nakakaasimat ni Papa, no agtalinaad iti kasjay akasasaad na. Amangan numatay ti amak, nanang, lola. Claire, anak, di ka unay agpampanunot. Laglagi po nga umadanin ti panagturpos mo. Di mo reribukan ti panunot mo. Nanang, jak paikit din makapagpanunot iti husto. Gapu ka na gito'y ang mapaspasama. Ala, agkalmakan apok. Tumulong ak amang panunot iti pamuspusan. Tapno maispal ti amam. Anya ti masapol mo, Brandon? Apay nga da ka dito'y balay? Lala, Apay akasta ti panagkitam kanya? Adda ka dirugit iti rupa? Apay, Brandon. At ka di parikot iti negosyo? Don Cesar. Lala, pangasiyo ko ma. Kayat ko ang makita ni Jojo. Kayat ko ang makita ti kasasahad na. Anya? Pasensya kan, Brandon. Ngam nagbati jay abroad niya asawa. Anya? Husto ti ko na ti anak ko, Brandon. Kan maysa, apay nga minasaan mong awagan, tapno kumusta ti kasasaad na. Jakmat ngamin maawagan ti cellphone na. Panagkunak, sabalin ti number na. No kasta, saan na ka nakayata makasarita? Husto ni Daddy, Brandon. Naku na nangamin kanya. Adinan kayat ti makipagayam kan ka. Isa mabalin ka di? Pumanaw ka. Di da kon alilawan. Pangasiyo, ipalubos yo ko maamakitak ti gayem ko. Saan mon amakita ti gayem mo? Anya? Pumanaw kan, Brandon. No di mo kayat nga inayon da ka abalod dito'y balay. Daddy? Dakas kayo gayam nga agama. Anya tinaramid yo iti gayem ko. Pumanaw kakit din dito'y, Brandon. Awan apulos maaramidam para iti gayem mo. Kan misa, agasawa kami. Iso arumbang lang nga agtalinaed dito'y balay. Naawatang. Anyan ti kasti alangak. Kaslak mo't laayo pan ang nakarakad diti kama. Ngam jak itulok akas tilatan. Masapo lamang panunutak iti pamuspusan no kasano ang makalibasaka. Nalabit anilala ti sumrag. Makaamulitan. Agpamarangak. Anay, sakit ti tiyang ko. Tulungan na. Jakon may turad di sakit na. Jojo, anya di mo paspasamakan ka? Daddy! Rico! Tulungan na! Ang sakit di tiyan ni Jojo! Anya di mo paspasamakan ka, Jojo? Taray na kayo sa ospital. Nakita kasi murak ni Lolo iti silid na, Mami. Umay ka, datanti mangitaray ka ni Daddy Jojo di ospital. Anya? Ospital na dagos? Darasam din, Mami. Kita mo. Urel agkalingatanan ni Daddy Jojo. Gapo iti nakarwa sakit ti tiyan na. Pangasin, Lala. Itaray na ako ni ospital. Nasakit ulit ti tiyan ako. Sige nga, Rodrigo. Pagkatamon ni Jojo nga ipaniti ko check. Sumaruno alak lang ti ATM card ko. Ngun, Mami. Umay kan, Daddy. Tulungan ka na mapaniti kotse. Umay kan. Umunatan ni Jay. Tulungak ni Daddy Jojo ang makalibas. Sa dino ti papanam, Claire, dimot ko nam adi mo kabaalan ti mapan ag-eskwela. Apay ang nakasukat ka, kat jar mo ti rumwar. Jak itulok apagaramidan da iti dakas ti amak, nanang. Anya ti kayat mo asawan? Sa dino ti papanam? Mapanak ijabalay da tita Lala. Makisaritak iti nasayat kadakwada. Masapul ang makitak ni Papa, nanang. Kayat ko amaamuan, no anya talaga ti sasaadan na. Ngam, Claire, delikado numapan ka ijay. Ang mga numaisagmak kalaang.
Anya nga ron ti aramidan tayo. Saan ang mabalin nga agmulang-lang aklatan dito'y nanang? Maawatak tirik nam anak ko. Amok anapatagkan ka ti amam. Ngam pangaasim ko matadangganak. Saan ka amapmapan asiksika? Tinasayaat, i-report tayo laangan ka dagiti pulis ti mapaspasamak. Tapno isudan ti agimbistiga. Nanang, Kasday laangan ti aramidan ta anak ko. Tapno agtal na day ta panunot mo. Rico! Urayan dag! Apay api na andar mo ti kotse! Urayan dag! Panagkunag, kat saan apudno ngagsakiti tiyan ni Jojo, Lala. Anya? Panagkunag kat nagkumplot dagiti dua, tapno mailibas ti anak mo ti asawam. Ha? Saan ang mabalinda ito ay? Saan asyak ti mamay sanda? Kat di kag matidir di ta. Intalumugan na iti kotse, kat surutin ta ida iti sadino man apapananda. Wan daddy, kat agsaga na kanyak ni Rico. Yak mapakawan gapo iti kastoy ngay naramid na. Daddy Jojo, okay kayo kanilaan? Itaray kayo ni ospital. Kas lang kami nagkakapsot kayon. Okay ak lang, Rico. Kat agyamanak, naawatam adagos ti senyas ko itay. Un daddy, kan maysa, talaga akayat kayo at tulungan. Ngamjak lang amin amuno kasano. Sa dino nga ruti kayat yu apang ipanak kada kayo. Ipanak itay ni paranto na kayan ko. Ha? Apay asaan nga iti ayan damanang Claire? Saan pa nga ita? Amangan wisuda ti pagbawingan dalulom kan mamim. Tinapatag kita. Kat nakapanaw ako ni ti impyerno anang kay pupukak. Sige nga rut daddy, mapantayo di ayan ni Tito Brandon. Itamtlaan. Ha? Oh, Ope Rico. Daddy, kasano da ito yan? Sursurutan datad mami kan lolo. Ha? Dayjay ti kutsi daw. Sana mapalin na mabutan data. Pangasim, yaw awan mo ida. Daddy, dagijaytan. Nakita ko ti kotse ni Rico. Wen ngagpaiso. Ngam nagpartak ti panagpataray da. No kamaten ta ita, amangan no maaksidente da. Panagkunag, baybay amo ni Jojo. Saan nakamutlaeng nga ay ayatan? Saan ang mabalin, daddy? Awan sa baling agtagikwakin ni Jojo. No saan asyak lang. Siyak tagmaneho, daddy. Masapul ang makamatan tayda. Anya, sana mabalin. Awan lisensyam. Masapul ang maabutan tayda. Siya kung drive. Di mo agawan ti manibela. Diya kung makontrol ti lugan. Kat matnagtan iti deras! Mami, lolo, pang-asiyo talumaban kayo. Di na ko mapanawan. Ipatpatag kayo, mami. Lolo. Pagkawanan nak, Rico. Gapo kanyak. Napasamak kadakwara ti kastoy. Awan basol yo, daddy. San arumbang agkid daw kayo iti pamakawan kanyak. No amirisan. Dakkel ti basol da lolo kan mami kada kayo. Ngam sapay la kuma, tamakalasat da. Tapno mailintag dati kam malida. Ala, di kagdanag. Tulungan ka amangi kararag iti dayta. Pare Jojo, kumusta ang tiriknam? Okay ka kadilaeng? Wan pare. Pulos ajak impagarop. Ama aramid da kan katikas jay. Impupok da kagayam iti balay da, iti medyo napaot mat apanawen. Awan man lati na aramidam. Adda ilalaok ni Lala iti kanag, isungag kapsotak. Kat saan ka makalibas? Kasta ti ko na ni Rico. Naimbagmat ta tinulungan na ka ni Rico. Wan, jakmat nagayatan ti kasti anapasamak kadalala kan Don Cesar. Kaya't kumat na makalasat da. Takas ko na ni Rico. Kaya't na makalasat da, tapno dapay gundaway da ngagbalbaliw. Kat mailintag darag iti bidot da. Papa, arakupan kayo man. Mailiwak una yun kada kayo.
Pakawanan na kumanak ko. Nagkamali aki tinagbalin a desisyon ko. Bidot apangadan. Impagarup ko, no nasaysaya at kagbalin a biyag yung akina. No umanugot ak iti kayat dalala kan Don Cesar. Papa. Jojo, apa nga inaramid mo ti kasjay? Kaano ka di nagreklamo gapo iti kinarigat ti panagbiag tayo? Pakawanan nak lovely. Pagbababawyak ti kasjay apangadan ko. Ngay sumat lang ti dandani na kaisagmakak. Diyak mo ti sawakan ka, Jojo. Aging gaita. Diyak pa'y maawatan no apay aramid mo ti kasjay. Maawatan ka. Mamati ka man wano saan. Da kayo ti pinanunot ko. Idi inawat ko ti jaya ni Don Cesar. Iti kasjay nga inaramid mo. Pinanunot ko anapatpatag ti sabali at tao. Ngam ti mismo nga anak mo. Iso pasensya ka na. Ngam nasakit pa lang tinakam ko kan ka. Panawan lang ti makaibaga. No mapakawan ka pa iwan no saanan. Nanang, Papa, umadanin ti panagturpos ko. Kat ti kayat ko kumasagot. Kat ti panagmalintayo manan anaurnos. Mawatang tirik nam, Nanang. Idawdawat ko laangan iti apo. Asapay la ko ma. Tamaurnos tayo matlaang iti umno a panawan. Lala, apa nga imay ka dito eh? Pangasim, di na akong nariribukan. Sa anak nga may mangriribok, Jojo. Anyang arot ti kagaram. Apa nga daka dito eh? Amok akayat mga ornusan ti pamilya. Iso akayat ko nga ipakita ken ka daytoy. Basta, kayat ko nga ilintag ti bidot an naaramidan mi ken ni dati. Oh. Ha? Sana pudpudno ti kasarta. Wan, Jojo. Iso anawaya ka amang ikalay sa akin ni Lovely. Katsapay la ko nga. Tamapakawan na kami nga agama. Gapu iti panangan lilaw mikan ka. Ay na, kamaudyanan na. Agkalay samot lang ang dagiti dadakkel mo, Claire, apok. Naragsak ka ka di para kadakuhada. Unay-unay, Lola. Kat dakkel unay apagyamyamanak iti Diyos daytoy. Ado ti parabor na kada kami. Napintasan ti trabaho. Sa ita, agkalay samat lang ang dagiti dadakkel ko. Urayak lang makasangit itinalaos aragsak ko, Lola. Ay, wan apok. Rumbang laang ati Diyos, ti kang runaan apagyamanan tayo. Gapu iti adu unay aparabor na kada tayo. Makaisamak iti napasama kada kayo, Mare. Ha? Anya ti pakaisama, Mari Andrea. Ti pakasaritaan nyo ka ni Jojo. Kasla pelikula. Nagbaligi ti kontrabida iti damo. Ngam iti odi na. Nagbaligi matlaang ti bida. Kat si kaday ta. Agkalay sa kayon ka ni Jojo. Ta saan ang nagbaligi ti kontrabida? Kasta siguro talaga, Mare. Kat itapay laang. Kablaawan kan, Mare. Agyaman kami kakabsat. Gapo tayo may kayo makipagrambak kada kami. Ita nga espesyal nga aldaw para kada kami. Wan kakabsat, saksi kayo tinalaos a kinaragsak mi. Kablawan kayo. Ha? Ato iti sagot ko kada kayo. Don Cesar? Amo kanabayagan nga inararapap yun na ito'y akalaysa. Jojo, Lovely. Agyaman kami.
Don Cesar. Kaya't kumatagyaman kada kayo. Gaputasan da kami nga indarome ti anak ko, Jojo. Iso akas panagyaman ko. Isagot ko ti may saan negosyo. Asigod nga iman manihar mo. Anya, Kurang pa'y dayta apang supapak ko. Kadagiti panawen at di mo nakaden na ti pamilyam. Daytoy ti pangrugyan yo. Kat maminsan pa'y kablaawan kayo nga agasawa. agyaman kami Don Cesar. Kat namnaman nyo. Saya atak timang tarawid-wid iti negosyo nga insagot yo kanyak. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas na pauluan. Bidot, apang ngagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Hintay basa ti Proverbio 10, versikulo 4 kan 5. No nasadot ka, pumanglaw ka. Ngam no nagagat ka, bumaknang ka. Agani ti manakam a tao no tsimpo ti panagani. Nakababain ti maturog iti tiyempo ti panagani. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apayain, aldawain, nga matmaturog kayo pa'y laang. Adawn, tinakabunubawn, ngam adda kayo pa'y dita nakakukot. Nitatang mat. Anya ayat iparikot yo, tabigbigat kat nagngiwat kayo. Ay na nagmayatin ti biyag mo, Don Luis. Nalipatam sa mo, taman nalon ka. Apay ayan numan nalo naktatang. Kinaman nalon mo tim patawid yo kanyak. No saan ka asadaot iti pagadalan, iti pagadadalan ka, di maestro ka kumaitan. Hanggang sa bali mati nararamid mo. Babae mati inubobram. Ingkakit agbunubunain. Nagbunubon siguro ni Manong Celso. Apay, tinangdanam ni Celso nga agbunubon para ken ka? Impatalon ko kan kuana titalon ko, tatang. Anya? Impatalon mo? Kat anya nga ti aramiden yaw? Agkinkinap-kap kayo latan iti asawam? Ay, panawan kayo manlagay. Napaklan kayo asadot. Apay adumayamudum kasimang pag. Adda ka di kinaapam. Masuro na kay di anak mo. Nakaiwaywaya kon itinuang. Ngam nalabasak kat ida. Adida pa'y nangilukat iti tawada. Nakaturog na pa'y lang agasawa. Anya, kano na nga ton di inay. Di da pa'y nakariang. Ibabaon ko nga ro da mapanagbunubaon. Ngam impatalon na kit kano kinisilso titalon na. Tapay nga impatalon da. Adaya sa bali at trabaho na. Ta ipatalon na pa eh. Dayta nga raw ti pakasurunak. Nagbalinin adon di anak mo. Doon sa dot taiso ti amaw. Nag-apwam na kay. Anya ti karga day talabang awit mo. Itinapan ko inwayway tinwang. Adda nakita nga ado nga uong ije turod. Wala, nagrubot ka tayong kaman ila ko. Isupay, tanay, nangina ita ti uong. Nangina talaga ti uong. Sige tamang dagasak matan iti bulong ti parya di tadalan. Inayon ko nga ila ko. Alya, tao may katulungan nga agala iti bulong ti parya. Tapno saan ka amabayagan nga agala. Sapay ko matamalakok amin da iti uong lakay. Nakatsamba ka iti uong Ado ti aggatang iti igid ti kalsada. Ta saan da amap mapan iji bantay bakit? Di da makakitkita iti uong. Inak lang arudan isursur di ta kalsada. Saan kon nga iudong ijay ilay.
kayo man dita uong yun, nanang. Nangalaan nyo ka di dita nga uong. Nunapan kayo kumaiti turod iti asidag ti talon yaw. Da kayo kumati nakakita iti adu nga uong. Inla ko ni Mirna nga asawa ni Celso daytaw. At damanan nagtubo nga uong ijay. Amuyo mo't gayam akanayon na pagtubuan ti uong ijay. Apayadi kay ngamin mapan. Naamor mat ngamin iti bigbigat. Kan napitat ti dalan na mapan ijay. Dayta ngamin sa dutyo ti aga daw. Amom ka di aribo ti naglakwan ni Mirna iti uong. Kan adapay na yun na aparya. Ngamda kayo. Di kay pa'y makaraman tanagsadot kayo mga main. Ay, ni nanang. Dumaw daw ataklaang iti uong. Nagadun sa uda. Ay, lading ita kanak kaw. Nung kasanunton ngay dagiti anak yaw. No kasta kayo lang anak kasad sa daw. O may ko ibaga mabalinan agapasan ti pagay mo, ading ko. Gapasan yon. Taiyag yun to dito'y balay, tibingay ko, manong. Saan kayo ka din nga umaiji talon? Tapno makita yung mati maapit? Saanan, masarutak. Kan, medyo agpanatangak ngamin. Ilasin ko ti ingatan ko iti abuno kon pestisidyo. Isumuter aramidan ti daduma, ading ko. Ala, wanen. Basta sumangpat dito'y balay, tibingay ko. Sige. Ang amsikan tumutan ti mangbayad iti kumboy, dag iti umay mangbunag, iti bingay mo nga Eric. Sapay awan kwarta kapag bayad ko. Awan kwartam, tangdanam ida iti Eric. Alang arod manong, ibagam kadag iti agbunag, tairik ti itangdan ko. Nagmayatay, Don Luis. Uray tinagbunag kumalati inaramid mo. Saan may? Tatinangdanam pa'y tinagbunag iti irik mo. Numuna ta irik pa'y gayam ti intangdan mo. Ay natatang, awan nga rod kwarta nga itangdan ko. Sika ko man tinagbunag senyor. Impasagad mo ko man Anya ka diti pakasiknaran yo. Kat saan kayo mat nga imbaon? Di imbaon. Ngam inton awan ka ninyo, ijay tumanin balay titurungin niyo. Ado kumamit katiapit mo nga Eric, ngam saan may taimpatalon mo titalon niyo. Nagrigat mo't nga rod ti agtalon. Narigat kadagiti sadaut akasken ka. Kasanaw no agadal ton iti kolehiyaw dagiti anak yaw. Nagaduong mo ti Eric yun. Mano asa ako dagita. Naurnong, takanayon kami amapan makitangdan. Irik ngamin ti itangdan dagiti daduma. Agasam? Nagadun ti naurnong yung nga Eric. Kasano ket dua kami kinilakay ko. Sabali pa'y titangdan ti dua nga anak mi. Sumursurot damot amapan makigapas no awan klase da. Bilibak man kada kayo. Kaslasaan kayo ang mabambalnog. Pasaray adayin ka ila kung agkakanat. No sana paraya. Saluyot kan no anya laditan. Isagsaga na ak ngamin ti panagadal dagiti anak ko. Narigatan no awan pagadal da. No siyak, jak maanusan ti kasta. Sana bale, tadamot dagami apagalalaan mi iti pagbibiyag mi. Imbag kada kayo tadadagayo. Da kami ngay, awan dagami. Iso makitaltalon kami laang. Panagkunam nga ta, mapagadal da Celso kan Mirna ti anak da, kat awan Apolos sa nikwada. Nalakayat ti agpaadal nga awan sa nikwa kan trabaho. Kas kala agpalsiit nga awan bala no kasta. Danda ni agkulehyon di inauna nga anak ta. Kasano ngay, kat awan mat makukwarta ta. Mangisalda to iti daga, tapno adda aramatan na. Diyak mat ipalubos ang makaadal ti anak ni Celso. E dinto, tasaan ka data? Kababain no makadal ti anak dang agpaiso. Ngam ti anak ta kat saan? Awan pangalaan da iti pagpaadal da kunak tumet. Sa bagay, pangalaan da kumangay. Da tayo, kat adadaga tayo ang mabalin tayo nga isalda. Iso asan ta amarigatan. Tadakalan dagiti baka nga impatarakandakan ka, alakay.
Talaga dadakkel da takanayon mo't nga iruutak ida. Nadalos amin atambak, takanayon mo agaikan. Mairaman pa'y kit di amagaikan ti tambak ti sabali a tao, kunam. Kay ikam ti tambak ti sabali, gapo iti ruot nga ited mo iti bakam. Kat isumat. Isumot lang adida pakairanudan ti ruot ti tambak da. Tawan mo't nga rod baka da. Agyaman da pa ikit di tas ikan ti manggaik iti tambak nga awan tangdan mo. Umanayan atangdan ko ati ruot a maalak. Sa bagay, numalakom ti bakam, ijay mun ang maigaman ti tangdan mo anang ruot. Jak may gamanday ta, bakit? Ngamin, aramatin lagi ti ubing nga agadal. Lakay, kasapulan ti anak ta ti kwarta nga agiskwela iti kolehiyo. Masapul nga isaldak ti may sadis o atalon tayo. Isu ti aramatan na, tapno makaadal. Di ka di taltalunan ni Celso ti isaldam. Una, maawanan day di aselso iti talunin. No maawanan iti talunan, ad-adaas saan da makapaadal, taawan talunan da. Aggatang dan iti bagas. Saan kun aparikot day ta? Ti parikot ta ti into naranta. Masapul nga agisalda, tapno makapaadal ta. Ingka nga rodin mang sapol iti mangsalda iti dagaa. Kan ibagam kada Celso nga isaldam ti talon at taltalunan da. Oh, nakaumay ka man dito balay, ading ko. Importante nga minti ibagak kan ka, manong. Isaldak ti taltalunam, taramatan ti anak ko nga gadal iti kolehiyo. Kidawak ko adi mo isalsalda iti sabali, ading ko. Apay kumasan ko nga isalda, kat kasapulan mi nga rod ti kwarta. Manukan iti pangisaldamay, ha? Isaldak iti 40,000. Ha? Ngam, into na da trabaho ti anak ko. Sakaan min tumatlaang. No sakaan nyo inton makatrabaho, medyo napaot nga rod. Mabiit lang nga urayan ti upat atawin. Wala. Sana bale, takalaklakok mo't iti baka at tinarakan ko. Ura siya akong timang salda, ading ko. Anya? Adda pang saldam iti daga ataltalunam? Ay, insaldamit gaya man ni Luis ti talon na kiniselsaw. Taapay nga insalda na. Aramatin ka no, Japo ko tangag kulehiyo. Sapay kumaata masakad amalaang ti talon, tasayang. Dahita nga ro ti pampanunutak. Naira na ngamin ang naglako ni Silso iti baka at arakan na. Imbag pa'y kat ni Silsaw, kauray awan dagana kat nagagat. Nalaing nga agiremedyo. Agam ni Luis, kasla daw nga gururay latan iti grasya ang mababtuag. Awan latam mo ka nasaya at apagbanagan ti kasjay at tao. Sadot. Nagpadaan da nga agasawa. Sadot da adwa. Iso titimawid ang dagiti anak da. Tay sumo nga ming timakit-kita da. Agtarakenak iti baboy tamabibiit a dumakkel lakay. Iso ti daddo mga aramatan dagiti ubing nga agadan. Ay kadwa na, tatarim nagtikulungan da. Ken adda buryas ala ko ni Gemma. Nadamag ko nga rod, iso apadasak mo ti agtaraken iti baboy. Adda pa'y matkit dinabati apaggatang iti feeds. Ken buryas. Sana bale, tano aglako ta iti natnateng, iso ti daddo mga igatang ta iti feeds. Ano san tapay lang bakit? Makaginawatan to no makatorpos dagiti anak ta. Wen alakay, sapay kumaat ta makaturpos danto. Tamakita damot tirget tang agtrab-trabaho. Kanayon talang ida apalagipan nga igaed da ti agadal. Dayta ti kanayon ko nga ibaga kadakwada, lakay. Ay, nakasaok ti may sa kadagiti kaklase ti anak ta. Apay nga ron nga agsanoong ka. Apay, anyayat imbaga na. Ay, saan ka numot gayam amapmapan iji pagadalan ti anak ta? Tasabali ti papapanan na. Masadot ka no nga agadal. Anya? Nangipipanan na nga ron nga iti kwarta nga inalala na. No saan mat nga agad-adal. Adda ka no kakabkabalay na. Agigyan da iti may sa boarding house. Anya? Sinalbang kit di. Manon tinagastos na.
Ita, sa balin tinintunar na. Amula ko masadot nga agadal. Tasantan nga insalda ti talon. Makitak tula ang dayjay nga anak mo. Makaraman kanyak. Ay, lakay. Baliktad itan tinapasamak. Nalawa idi ti daga tayo. Daselso ti awanan. Ngam iso da itan ti adadagana. Tainla ko tayo kadakwada ti daga tayo. Nakaadal pa yun dagiti anak da. Idinto ta masadot mat nga agadal ti anak ta. Eta, dakkelan ti balay da. Inintabasit pa ilaang ti balay tayo. Agpaiso tay kunada. Napartak nga progreso ti nagagat. Naladawon ti amin. Ngamin, bakit kan lakaitan? Damanong silso idi ti mangtaltalon iti talon tayo. Ita, kukwadan ti talon. Sakbay ko ba amay pulang mitibiyag me? Makita mi kumamay nga progreso kayong anak me. Hangam gapo, ta saan kayo ang nagagawa? Ti kaarubay o ti bimak na ang ta nagagitda. Uwan nga ron tatang. No nagtungpalak ko makada kayo idi. Nasaya at kumamot ti biyag mi ita. Amo ka nakaamiris kan anak. Ngam naladawon ti amin. No pa'y kasta. Ikagumaakasan kami nga agbisin tatang. Agtinulong kami iti asawak iti trabaho. Hanya pa'y ngay. At damot ten pamilya dagiti anak yaw. Ngam napanglaw mo ti kabibiyag da. Sadot damot nga minakas kada kayaw. Bagbagak idan tatang. Ibagak atuladan dadamanong selso. Tanagagit da. Tapnulo mong aw damat. Ay, sayang pa'y dagiti sanikwami. Tas abalin tinagnumar. Gapumatlaang iti kinasadot mi. Ore awan sa nikwa no agagat ka o masidagkan ka ti grasya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isang sanggot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Inta iba sa ti Proverbio 13, versikulo 4. Nupay kasano ti panagtarigagay tinasadot iti may sabanag, pulos adinan to magunod. Tinagagat a tao, maala na amin akayat na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sikati kaladawan. Darasong, taamang nga makita na kamanin ni sir. Di mo isursurat dita, no anya nga oras asimang petak ha? Anya nga rin nga ti isurat ko. Ang liba ka kidin, no anya ti oras asimang pet ka? Di damat nakita, no anya ti oras nga isasangpet ko. Kanayon kalakas ta. Madaksanak mat ano saan ahusto ti ikabil ko. Agpirma ka kidin, tao mo nagkadita ayan ti trabahom. Adda ka din ni Lara akadbak? Itay pa'y Hustong urad Tapno da makita na trabahuan mi. Gaputa saan ang matagtagari ni Lara. Kanayon mo matan sa oran maipapan iti oras ti trabaho. Sirib kan sikap lang. Awan ngamin amuna da jakad ba? No saan ko ngayon sirak? O di awan ko mamot trabaho na.
Agawa mabilangan na kita. Di mo liplipatan nga ilista amin. Tapno at damot maisubmit ang nagapuanan tayo. Apay no tulungan na kami ngamin, Manong. Tapno daras malpas. Isungarot ngayon sa ka dito, tapno at da ibabaon ko. Akas kadwak. Ad-adon tumanan ti magapuanan da di tabangir ngam da tayo, Manong. Sana bale, tasaan amiraan ni boss data. Nabayaga ko dito. Iso asyak nga rin ti agbalin a supervisor. Supervisor? Wen, masigurado. Tasyak ti kagiddan na asimrak dito'y a factory. Nodanda ni pumanaw ni Matt akas supervisor iti factory. Asino nga tati matala ka mabalin nga isukat kan ko na. Kita no asino ti kabayagan kan kagagatan kadagiti empleados. May mayat kumapay laang ni Matt. Ngam di mat mabalin nga igawid. Talaan mat ti anak na ijay abroad. Ni kumamere at timekeeper, hangam, di nakabaalan ti umalatiw amapan iti sabali a departamento, tapilay ngamin. Marigatan lakid ti amag na. Nagagatmat ngamin iti, iso ana siya anakan ko ana, kat pinagbalin ko laangan at timekeeper, gapo iti kasasaan na. May mayat ko man lalaki. Mas respetuan dagiti lalaki nga da iti babaan na. Nangarunan dagiti adalok-loko na nga teenager. Iso alalaki ko matikayat ko asumukat kin ni Matt. Asino nga ron ti mapilim kadakwada? Bayam, kita ak dagiti records da. No asino ti kanayon amasapa. Tadyak kayat ti kanayon amalataw. Masakit ti tiyan ko analpasan na nga na. Ay, iridep ko ba si Tito Suli? Numakita mga domay. Ringan na ka. Kasano ngay, nadyak masiputan nga da umay, Manong. Imposible di mo masiputan. At dalat tamangig mo nga rin padak ah. Agtugaw ka laangan di tatugaw. Saan ka amaturog? Taoras pa'y ti trabaho. Tapay nga isuro na. Kanayon ko nga aramidin da ito'y. Gimawan makadkadlaw. Sirib kan sikap, tiramatan. Awan makaipulong no disikalaang. Ang padasam, tapaikat ka no ipulong na. Saan nakmat apay ikat amanong? Kaasi ni nanang ko no awan igatang ko iti agas na. Iso nga kinawatan ta. Hala, partakam ti agtrabaho. Tapno di damadlaw. Adi ka tultulungan, wen. Masapa ken maudi ka nga agawin. Tapno isupay ti matrabahwam. Nalawag? Adu ti orders a noodles. Masapula kita amin dagiti trabahador. Tapno agtrabaho da amin. Awan ti agtugtugaw no oras ti trabaho. Matungpal, sir. Gagap-gapok iti bangir apasdak. Madama ti impake dagiti taga-impake. Masapul asakbay iti naituding a deadline. May deliveran dagiti produkto. Imbaga kon kadakwada, sir. Inton bigat ti pan nakaikarga ti produkto iti truck. Nasayat no kasta. Masapul a kita amin dagiti maisagana. Tapno awan ti madelay nga orders. Wen, sir. Imbaga kon kadagiti para karga. Masapa da inton bigat. Tagkargada. Tapno masapa met nga grubat ti truck. Good. Madingamin no saan tayo maited ti orders iti naituding aldaw. Ta umalis dagiti buyer iti sabali a factory. Si kansamo ti kasasapaan asumsumrak dito'y factory ading ko. Si kapay ti kanayon ang maudi nga agawin. Tapno ado ti magapuanak, Manang. Jakmet paabak ka dagiti sabali a grupo. No kasta ko maamin ang grupo. Di ado ko mati finished product tayo. Kasta ka di, Manang. Nabuntog ka di ti kakadwang agtrabaho. Ay, dayta ti pudno. May sa dayta aparikot. Tay kunadan, ano awan ti pusa, agraira ti marabutit. Sabagay, pudno day tamanang. Adda di ti maladaw lang aruden, sa dot pa'y ngagtrabaho. Kaasi ti mang susweldo kan kuana. Awan progreso, no sa dot, kan managbaybay ti empleyado. Sige nga rod, Manang. Inna kon agtrabaho, ta isupay ti magapuanak. Dandanimad ka mag-abroadan ni supervisor.
Mayat agundawa ya. Sapay na anos ni supervisor tayo. Siyak ti kabayagan nga empleyado ditoy. Sigurado siyak ti sumukat kan ko na. Kasta nga ta, Manong. Wen. Ubing pa dagiti empleyado. Siyak ati maikari. Oh, di awagan dak tumutan iti Sir. Di ka nga rod mang liplipat agbalin kanton a supervisor, sir. Basta agtulnog ka iti amin nga iparamid ko. Alaan kanto a sekretaryak. Kanayo nakmat ngagtultulnog, sir. Itultuloy mo Tapno dakkel tinamnamam nga agbalin a sekretaryak. Mary, alaman namin dagiti records mo, tada kitaek. Mangrugi iti anya abulan, sir. Mangrugi iti daytoy atawen, iti bulan ti January. Ariglado, sir. Inakalaan ijaayan ti files ko, sir. Ipan mo to iji opisina ka, adda kami ijay kan ni mo. Uwan, sir. Isurot ko. Apaman ang maalak amin nagiti kasapulan nyo a records. Ay, huwag gayam. Intun rabi ada umay mangikabil iti CCTV iti tunggal departamento. Saan mo nga ibagbaga kadagiti emplyados? Madlaw dan to, sir. Iti nga to ti pakaikabilan na tapno saan ang nakatinilaw. No saan da tumangad, saan da manlaw. Mayat tinapanunot yo, sir. Makita no asino itati sa doon. Kamin. Sir, ato'y dagiti kasapulan nyo a records. Ada amin ditan. Agyaman ak. Rugiak man nakitaan ti kayat ko amaduktalan. Anya ti kayat yung asawan, sir? Babaan ka dagiti records. Ado, ti maduktalak. Awan ka din ipaaramid yun, sir? Payaban kanto, no at damanan ka sa pulak. Adaman lamadamag ko, sir. Pudno ka di apumanawan ni supervisor? Dahil nga rutim baga na. Diyak mo. No aging kakaano ti kada na dito'y paktorya. Ay, sayang ba't nga rod ano kasta, sir? Nabayag basitan ka supervisor dito eh. Masaya nga nakmat nga rod. Ang awan mabalin ko. Anya ka di dagita papeles. Adumot. Umay ka tatulungan na kamangkita ka dagiti papeles. Anya ka di ti kitaan ta ka dagita papeles. Kitaan ta dagiti kanayon ang masapa nga empleyado. Dita ka di ti pangibasaram. No asino ti isukat mo as supervisor. Depende. Numaya ti performance na kas empleyado. Maawata kun ti kayat mo asawan. No asino ti makita ka maikari. Isunti sumukat. Apaman nga ag-resign ni Matt. Apay abinitbit mo matantibag mo, Manong. Saan pa'y matapa nag-aawid? Ay, nasakit ti ulo. Ay, di mo ibagbaga. Nagawid ako na. Kasanungay no makita na kanima ng Mary, Manong. Nakita ka na pan ijayan ni boss iji nga to. Di na makita, norumwarak. Kasanungay jay time out mo. Nalaka lang nga irasunan daytan. Anyan to ngay tibaga, Manong. O di baga ka nalipatak tinagpirma. Tanaudi ka nagawid. Kastalaeng. O sige. Pimanaw latan. Ad-addan ton asadot. No iso ti agbalin a supervisor ako nana. Makitam ka di ti records dayto agnagan iti Lara. Anya ti may papan iti dayta. Kanayo na masapa kan maladaw nga agawid. Ngam saan ang nabaybayadan ti overtime na. Ta saan mat ang nagfa-file iti overtime. Kita man ti records na. Kanayon ang masapa. Ken kanayon ang maudi nga agawid. Daytoy mataw ni. Kanayon ang maladaw. Ken adu tilangan na. Kat ni Lara, no agsabat kami,
nadayaw ken narespeto. Uray siya, narespeto kan naisampay. Kasla nasaya at tao. Ket daytoy matagnagan iti Tony. No kanayon ama na daw, masapol nga ijay ayan dagiti agkarga ken agdiskarga ti pagyanan na. Mayalis to day ta at tao. Ijay ti rumbang apagyanan na. Ket no saan na makaanos, hadakan kuha na day ta. Sir Henry, adto yan ti resignation letter ko. Agyaman nak iti kinasingpet yo, kas boss kada kami. Ay nasingpat kamot nga empleyado. Ahon gayam, maangain tun umay alawas ti programa ti factory. Kaya't kung adda ka, tasan ka pa'y mat nga ag-flight. Ay kat, bakay dayawak ti umay tumabuno iti anniversary ti factory, sir. Akas panagyaman ko mat iti kinapunom kas empleyado. Nabayag ka mat dito yung factory. Saan ko mat amalipatan da ito yung factory yo, sir? Uri adda akon iti sabali apagilyan. Sila lagi paktulat ta. Namnamaak nga ron ti kaadam iti day tangaal daw, mat. Ti anniversary ti factory. Ibagayon to kadi, no asino ti sumukat kanyak iti day tangal daw, sir? Maawis tayo kano amin at tumabuno iti maangay nga anniversary celebration ti factory. Mabalin nga i-anunsyo ni sir no asino ti sumukat ken ni supervisor. Nalabi ta kasta? Ngam, adon to ti sorpresa ang maimatangan tayo iti day tangal daw. Una, pakaragsakan tayo met amin at tumabuno. Saan ka di masapol formal attire tayo iti day tangal daw? Wen akas pang respeto iti panang celebrar tayo iti day tangal daw. Nangag mo, Lara. Masapol, ngag formal attire kanto iti day tangal daw. Tapno maibagay ka kanya. Nasken ka di pa'y manong? Una, si Kamit. Alangan anak ka formal attire hak. Idinto ta naka-casual ka lang. Oy, sana bagay ti kasta. Madi akitaan. Ita tanalpas tayo nanangan. Kaya't ko nga ipagsa ti panagyaman ko kanimat. Adaytad ko a certificate of appreciation. Akas tanda ti kinapuno na nga empleyado. Ay, congratulations iti pamadayaw, supervisor. Asino nga iti sumukat ken ko na, boss? Kadagiti nakita mi a records amin ti trabahador. Adda ti kanayon a masapa. Ken maudi nga agawid. Kat iso ti maikari nga agbalin a supervisor. Sino nga ta? Asino nga? Ket sapay kuma, tatong palan yu amin nga ibagana. Taison ti sumukat a supervisoryo. Asino nga, boss? Ket kung nga ipakita kada kayo ti monitor ti CCTV. Makita yu dita tinapudno nga empleyado. Ala, kitaan nyo. Kitaan nyo ni Tony, oh. Maturog, oh. Nilara ti sumukat ka supervisor. Kat si kamat Tony, mayalis ka iti ayan dagiti para bunag iti produkto. Anya, agbalinak a kargador. Nagkasangmot tinday toy. Kababain. Puunan ti kinagagat tapno magunod ti arapaap. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.